Hola, ¿qué tal? Este era el tutorial de Volverte a Amar de Alejandra Guzmán. Y bueno, este tema ya lo había subido hace mucho tiempo. Y pues antes de comenzar el tutorial, los invito al grupo de WhatsApp. Estaré dejando el link acá abajo. También les dejaré el MIDI de esta canción, porque esta canción tiene mucho, mucho acompañamiento, ¿ok? Y pues el MIDI pues le va a servir para que lo pongan en cualquier programa. Y vean cómo se acompaña más fluidamente y a la velocidad que ustedes quieran. Vamos a iniciar con la introducción, que sería la siguiente. Vamos a con la mano derecha hacer lo siguiente. Ok, básicamente en cada nota vamos a arpegiar. En las primeras dos notas vamos a arpegiar hasta la tercera. Vamos a terminar así, ¿ok? Entonces va a ser lo siguiente. Vamos a arpegiar do sostenido mayor. Y también vamos a arpegiar fa menor. Ahorita van a ver cuándo se hace el cambio. Entonces empezaríamos así. ¿Ok? Tocamos, arpegiamos. ¿Ok? Y terminamos. Ahora, fa menor. Ok, y ahora. Y después. Ok, fíjense bien aquí. Ok, terminamos con estas dos notas al mismo tiempo. Y ahora. Ok. Esa sería la introducción. Ahora vamos con el verso. Voy deprisa. Siempre en contra del reloj, todo lo que viví nunca fue para mí. Y aunque duele aceptarlo, es así. Ok, básicamente les voy a decir primero los acordes. Vamos a tocar do sostenido mayor. Vamos a tocar sol sostenido mayor con bajo en do. Vamos a tocar un sol. Digo, hay un sol. Bueno, un fa de paso. Ok, este fa nada más lo vamos a arpegiar un poquito. Y vamos a pasarnos a si bemol menor. Ok. Y vamos a tocar un do sostenido mayor. Ok, do sostenido mayor con bajo en sol sostenido. Fa sostenido mayor, sol sostenido mayor, ¿ok? Entonces, como les decía, esta canción tiene mucho, mucho adorno. Vamos a estar jugando con esos acordes adornándonos de esta forma. Voy deprisa. Ok, primero vamos a empezar formándolo. Voy deprisa. ¿Ok? Siempre en contra del reloj. Ok, y ahora adornamos de esta forma. Aquí estamos tocando el fa y todo lo que viví nunca fue para mí. Ok, y aunque duele aceptar. Es así. Y adornamos aquí. Ok, aquí en esta parte simplemente subimos el fa a fa sostenido. Tonterías. Adornamos. No sé. Okay, y aquí.
¿ok? Nos separan a los dos. Y ahora, arrancamos de aquí. Tocamos aquí la. Y iniciamos con este adorno. Es que sé que soy parte de ti. Ok, volvemos a tocar fa sostenido mayor. Es que sé, soy parte de ti. Sol sostenido mayor. Ahora vamos al precoro. Porque después, fa sostenido mayor, de tu amor, re sostenido menor, ya no hay nada. Sol sostenido mayor. Y volvemos a repetir esos acordes. Y reconozco el miedo en tu mirada. Y hay un órgano como que desciende. Porque siempre cuando tú me llamas, porque siempre a cada minuto te vuelvo a extrañar. Eres para mí desde que te vi, no te dejo de pensar. Ok, y es que tengo tanto miedo de volverte a amar. Ok, pues ya en los remates, porque siempre caigo. Ok, vamos a empezar con el con do sostenido mayor. Siempre caigo, ok, rendida, ok. Simplemente hacemos fa menor, ok, con bajo en do sostenido. Primero iniciamos en do sostenido mayor. Siempre caigo rendida. Y después fa menor. Cuando tú me llamas. Fa sostenido mayor. Y aquí pues vamos a hacerlo así. Ok. O igual lo pueden hacer así. Como a ustedes les suene mejor. Ok. Así o así. Como a ustedes les guste. Y otra vez volvemos a repetir. Porque siempre a cada minuto. Eso ya lo habíamos visto. Te vuelvo a extrañar. Fa sostenido mayor. Fa natural. En el fa natural, el bajo hace esto. Y ahora. Eres para mí. Aquí manteniendo estas dos notas. Do sostenido y fa. Vamos a descender hasta llegar a fa sostenido, ¿ok? Eres para mí desde que te vi, no te dejo. Fa sostenido mayor de pensar. Lo convertimos en menor, ¿ok? Y ahora es que tengo re sostenido menor, tanto miedo. Sol sostenido mayor de volverte a amar. Arpegiamos. Ok, vamos a arpegiar partiendo desde fa sostenido mayor. Digo, fa sostenido. Varias veces. Hasta llegar a esta parte. Ok, vamos a tocar. Iniciamos. Volvería. Este adorno ya lo habíamos visto. Y aquí, ojo. Volvería. Hacemos este adorno. Posta. Fíjense bien en este adorno, lo voy a hacer lento. Volvería. Ok, terminamos aquí. Apostar
por este amor. Ok, y aquí caemos en sol sostenido mayor y luego hacemos lo siguiente. Tocamos el sol sostenido y adornamos de esta forma. Ok, entonces esa parte sería volvería. Por este amor a perder la razón, ¿ok? Y después a perder la razón eres tú la ilusión que atrapa. Ok, aquí ojo, vamos a tocar re sostenido que atrapa mi corazón, ¿ok? Y después precoro otra vez. Porque después de tu amor ya no hay nada. Adornamos otra vez. Ya no hay nada. Sol sostenido mayor y hacemos lo siguiente. Y reconozco el miedo en tu mirada. ¿Por qué? Y adornamos ahora. Ok, este adorno ya lo habíamos visto, lo vamos a hacer más arriba. Ok, porque siempre acá de cuando tú me llamas. Porque siempre acá de minuto te vuelvo a extrañar. Eres para mí, desde que te vi, no te dejo de pensar. Es que tengo tanto miedo. Y aquí, porque siempre acá mi vida cuando tú me llamas, porque siempre a cada minuto te vuelvo a extrañar. Eres para mí desde que te vi, no te dejo de pensar. Y es que tengo tanto miedo. Y ahora, es que tengo re sostenido menor, tanto miedo, sol sostenido mayor. Tengo tanto, tanto miedo de volverte a amar. Y la introducción. Esta, la primera parte es normal, pero ya la segunda es un poco de variación. Esta es la variación. Ok, vamos a la variación directamente. Arpegiamos. Hacemos fa menor. Y terminamos en do sostenido mayor. Y bueno, pues esto sería básicamente el tutorial. Y nos vemos hasta el próximo video.